okay ka. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nakantabay ka mo sa 97.5 OKFM asinman PBN na TV5. Live man kami sa Facebook asinman na YouTube. I-type lang po ang OKFM Bangon o kaya man OKFM Bicol. Ano oras niya tungo niyan? Eksakto ng 31 minutos. Makalampas ang alas 5 ni Namay na pagkaaga. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud, Asin Negosyo. Sa inunang maantabayanan, digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOKFM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang, good morning sa Sendo Kabus. Aldaw kita nin Sabado, pizza size kan bulan na presente taon 2020-21. O yan ang mga nagbabagang headlines sinutunta sa lado lokal. Sanggunian panlunsod kan na syudad ning Naga, mapanday ning ordinansa tangali ng kastigohon. Ang mga telephone company na panagos nag-violate asin pinagreklamo kan sa indang mga customer. Aksyon Bareta sa OKFM. Iba pang headline sa lado lokal. Mobile Task Force kan PNP digdi sa Kamsul. Madagos ang paglibot. Ano sa nang ipasunod ang Executive Order number 70. Aksyon Bareta sa OKFM. Penalty kan Land Transportation Office sa mga nagagamit din na motorsiklo. Aral daw na pinapaluwas kan PNP. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga BHW sa Balawang kan Pamplona. Igatabangan kan LGU. Aksyon Bareta sa OKFM. Kulang-kulang 9,000 na mga bagas duman sa Catanduanes. Nalapa. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado nasyonal, mga jeepney. E po handang bugtakan man kan child okay man ipasunod ang Child Safety and Motor Vehicles Act. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado kan showbiz, Catherine Bernardo asin man Daniel Padilla nadakop ng naglilib-in. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan ang headlines at detalyes. Atyan lang. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa.
coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang good morning sa Sendo Cabos. Kay Mananta sa lado technical Jonathan Lopez. Inipon sa indong lingkod si Ronron Enon. Kuya na detalye sa inutunta sa lado nasyonal. Talagang insistido ang Land Transportation Office pati naman ng DOTR. Ini mapanapit man sa pagpapasunod kan Child Safety and Motor Vehicles Act na kung saan ini dapat ipasunod man sa mga pampublikong sasakyan. Sigon kay Attorney Roberto Valera, ang LTO Deputy Director for Law Enforcement, may sabi kanina halos di man magiging exempted ang mga pampublikong sasakyan, lalo na ang jeep. Biga sasabi kanina padagos nindang pinag-aadalan dawan na kadakol nin mga suhestyon na ang jeep imposibleng ipasunod ang bagay na yan. Sa iba man ang posisyon kan jeep medyo palaba as hindi kinakaipuhan magbugtak ning seatbelt. Ang gabos na mga pahayag na yan nagsapo naman na matinding batikos ang Land Transportation Office, kabali na ang DOTR asinman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB. Inot nang naging kontrobersyal ang lay na ipapasunod kan LTO kan inot nang ipahayag kan Taganaga o Bicolanong si dating Regional Director Clarence Gintokan na Philippine National Police na kung mayo ning salit na sasakyan magbakal nin mas nadakulang bihikulo tangan sinang makanigoan tukawan nagagamiton kan sendang mga aki na nag-iedad 12 anyos sa pababa. Ang pinakadakulang naging problema digdi taigwanin mga 12 anyos pababa na sobra na kadakula sin sobra na kalangkaw. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Soltero o 28 anyos na lalaki nagikit nin na pahamot dakop kan mga pulis. Ang detalyes magali ki Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Marikas na na-arrestar mga membros ng Philippine National Police ang sarong 28 anyos soltero pagkatapos sa magpurba ng mga ikit ng mga pahamot dyan sa Laugan 7-Eleven na makukuha dyan sa Peña-Francia Ciudad Dignaga. Nangyari ni kansud mga alas 9:20 pagkaaga sa nasabi ng lugar kung saan binisto na akusadong si Jan Salva San Juan, 28 anyos kang Triangulo Ciudad Dignaga. Sinasabi sa investigasyon si Ringman sa testimonya ka na branch manager ka nasabi ng convenience store. Naglaog subuot ang suspetsado asin na naglibot-libot sa nasabi ng tindahan. Asin ka na pagkabot-subot ka sa section kung saan nabugtak ang mga pahamot. Pinaglaog subot kay ni sa bag ang anong na pidaso ng bench na pahamot na nagkakantinad kabos 650 pesos. Asin na marikas na nagluwas na nagbabayad sa counter. Kung kaya inosente naglamag timing man na nagpapatrolya ang Police Station number 3 kung saan madumang ko na sa barangay na sakop konsenda ng stasyon para magbisita. Nagpaparaw subot ang branch manager sagud sa mga hilingin ng mga pulis kung kaya pinaglamag kan mga otoridad. Ano sabi ng suspetsado, marikas naman na-aresto ini. Asin pinagdala sa istasyon ng mga pulis asin duman na-recover ang pinagikit kayo ng mga pahamot. Tangon yan, ang akusado, anyaw sa kustodiya kan Philippine National Police asin nakatalang sangatan, din magkakanigong kaso. Nagda informasyon sa lado lokal para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM.
Eksakto ng 20 minutos bago magabot ang alas 6 din na pagkaga. Sibapan na detalye sa lado lokal. Lapaan bagas duman sa Catanduanes. Yan pagkatapos na pabayaan kan National Food Authority ang naaboton sa 8,400 na sakonin na bagas na naka-stock sa sendang bodega. Alagad sa day pinaglalauman, inipalan nabasa ka nakaging tulong kayong magkasunod na bagyo na labot. Sakod ng dagos ng mahalianin na bubong ang bodega na pinagtatagawang kan na bagas. Ngunyan makondukta nin investigasyon ang National Office pati naman ang Regional Office kan National Food Authority. Iyan pagkatapos na grabing batikos ang sinapo kan mapabayaan sanaan na halos sa kulang-kulang na 9,000 nin bakas. Biga sabi kong ini tulos na nadiscover kang bodegero o bantay sa bodega. Pwede ko tanang ini napakinabangan sa pagiman kan pagkatao sa mga local government unit ang sinang lagos ng mapakinabangan o pwede pang sapnaon. Ngunyan ang iba may mabata ng paraw ngasin na halos talagang dahi na mapakinabangan base mismo sa deklarasyon ka National Food Authority. Ang sinambit ng bagas, dagos ng inapon na sinuno. Tangan isa ng dahi na makarout pa, asin dahi na mapakinabangan pa. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Bagong terminal sa Pasakaw, kinakaipuhan ng mag-opera. Sigun sa report ni Ernie Marfil. Ernie, please come in. Sa maabot na Lunes, mapuuna ang operasyon kan bagong terminal sa Banwaan kan Pasakaw na yuan man-service sa pag-resibi kan mga ruta gikan sa daga asin vice versa sa Pasakaw. Digdiman titripunon ang mga pasahero tanganing maglunad sa nabit ng mga lunadan patiring sa ruta Paraga. Ang location kan bagong terminal yaon sa intersection sa crossing kan Palugo, intro Pasakaw asin dahil magkakadikongest sa sentro. Pinulitan na sa losan ni kada Banwaan. Iginaman subot tultul ang pasahero kikan tanganing panaga ang mga ini asin magkapag sa mintras tanto ang pagbubukas kan terminal pigdisenyo kan na LGU Pasakaw sa Panginoon Mayor Teco tangani subuot na naman magabat-gabat ang traffic sa sentro kan Pasakaw. Manunutaran haralo padjak tricycle asin gabos na mga darakulang truck asin mga jeepney pampasahero ang nagruruta sa sentro na nakakadikongest o nakakasuot sa traffic. Alagad din huli sa bagong resenyo ka na bagong terminal na yan sa Dilantira asin bago pa maglaog sa poblasyon proper. Inisubot na kulang nga katabangan asin na pwedeng maging libre na ang sentro sa grabing gubot kan na trapiko. For medyo man kan bagay na sinambitan okasyon sa pagbubukas kan terminal papanginutan ni Mayor Ninyo Taiko na yun ang saro sa mga sinasabing nagproponent tanganin mahaman ang terminal. Digdi na magirahi ang mga darakulang bus gikan sa Manila na naghahakot kan mga pasahero pa isla duman sa Basmati. Digdi naman dagos ang mga jeep asin iba pang klaseng lulunan ng pasahero na naglalawag sa Banwaan. Yan ang report ako sa Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat, Ernie. Sa imong report, balik kita sa iba pa na detalye sa lado lokal. Kanakagi sa nangal daw, dagos nang pinag-resibi kan mga barangay health workers o kaya man BHW. Asin man kan barangay nutrition scholar ang kantidad na 5,250 pesos bilang incentive sa mismo sa local government unit kan na Banuang kan na Pamplona. Ini pigasabi na sarong pagi nanganin sa nang pagpapahiling ng pagpapasalamat asin man pag-recognize kan sakripisyo
asin man pagkatayakan na sendang buhay sa pagkatabang sa sendan mga kababayan. Lalo na sa paglaban sa coronavirus o kaya man na COVID-19. Biga sabi ni Alkalde Bong Franco, biga sabi niya na ang gabos na magigibo kan local government unit. Dagan sa nang matabangan ng BHW lalo pa na sinda, mayo manin na tultol na sweldo. Embes ana sa naman konsiderasyon kan local government unit asin man na barangay ang pwedeng may tabang sa sainda. Aksyon Bareta sa OKFM. May kasong arson na dakop kan PNP ang report magali ki Hill de la Cruz. Hill, please come in. Arestado sa siyudad kan Iriga ang sarong personang may kinakampang na kasong arson matapos niyo ang sirbaning mandamiento de arestong mga bandang alas 4 ng pagkapon kasudma tuman sa Sunados kan Barangay San Ramon, Iriga City sa ginibong simultaneous anti-criminal law enforcement kan operation kan mga otoridad na konsahin sa oras ito asin na sa oras ito ang tracker team kan Iriga City Police Station layaon sa direktang supervision ni Police Lieutenant Colonel Jonathan S. Alayan ang acting chief of police. Pinag-arestar si Sunny Bagalaksa E. Clavisillas, 33 anyos, may agom sarong parauma, asin residente Kansona Montañosa, Barangay Sagrada, Iriga City. Sa bisa kan warrant of arrest sa kasong arson na konsahin ang mandamiento de aresto, pinag-issue ni Honorable Judge Maria Clarissa L. Pasis Trinidad, ang presiding judge kang RTC Branch 36 5th Judicial Region kang Iriga City na pinagre-recommender na piyansa kan husgado para sa iyang temporaryong libertad nagkakalaga ning 72,000 pesos. Ang nasabitang akusado ang yaon ng unyan nakadetini sa ipatura kan PNP kan sinambit ng siyudad. Dagdag impormasyon para sa 97.12 Bangon OKFM, ini man Sil de la Cruz, gusto ko okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat Hill sa imong report na yan. Aliba pang detalyes at yan lang sa samuyang pagbabalik. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan.
Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lang sa 97.5 OKFM. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga sugil supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barera sa OKFM. Siyete minutos na lang antes na magabot ang alas 6 din na pagkaaga. Balik kita magatugang sa iba pang detalye sa lado lokal. Naglatag ning duwang rap na magiging ordinansa na itataungon yan sa mga telephone companies. Iyantangan ni sinang hagado na magkaigwaning data mapadapit man sa accomplishment asin man restoration effort kan mga telephone company na padagos na pinagreklamo kan sa indang mga subscriber digdi sa syudad kan Naga o maging sa mga kataid na banuaan. Inan bagay na naging napahayag ni Konsyal Lito del Rosario, chairman kan na Public Utilities na kunsain nagapaapon pa sa ning hearing sa gabos ng mga telephone companies, kabali na ang mga station managers kan manlain-lain ng mga estasyon na radyo sinman na telebisyon digdi sa syudad ning Naga. Apela kayan, ang dagdag pa na problema, yun naman ang mapanapit sa maluyahon na aksyon kan mga customer assistant kan kanya-kanyang mga telephone companies. Enot nang pinagreklamo ang opisina kan na PLDT na alas 4 pa sa naning magahon, nagpupuonan na pila, nyan ras na alas 8 pa man ini mabukas. Igwa pa din na istorya na sa halabaon mong pagpila, paggalaog mo, laptop man sa napalanan sa imong makakaulay na sa pagikan na online yaon sa Manila an sa imong makakaulay na iyo subot an masolusyon kan na sa imong problema. Alagad an gusto kan mga subscriber ito talaga na direktang nakakaulay an papaabotan ninda na sumbong asin tulos na dapat may aksyon ng mga linemen takon ang problema bako man sa sendang system tatibad pwedeng sa koneksyon na direktang minaabot sa sendang residensya. O yung pahayag kayan ni Konsyal Lito del Rosario.
iko po kaming duang resolution na i-drop ang rin pong maipaabot sa mga head offices nila. Si mga report po nila, si mga accomplishment report nila, the restoration efforts po nila, halos gabos po nagsabi na more than 90% pa sila. Sa matter of fact, iba po 100%, iba 98% kasi mga restoration. Ang problema lang po nila, itong nahiling kan committee, ito pong customer assistance. Yung mga nagpapaabot ng reklamo, mayo pong madulukan na tultol, mayo nagsisimbag na tultol sa mga opisina nila. Kakarig pong hidawon ang quality of service na pagpapahiling nila sa publiko. Yan, Rastanto, may koneksyon pa sa bagay na yan. Sinabi pa ni Conchal del Rosario na napapanahon na maggibunin na ordinansa digdi sa Syudad ng Naga na mataonin sanksyon o kaya man penalty sa mga telephone companies ta sa halawig na panahon mayo nin ordinansa ta sa pagkatubod na dai sakop kan local government unit ang mga telephone companies inita sakop kan DOTR asin man kan Department of Communication. Ika sabi ni Del Rosario na dapat magkaigwanin na penalty na itao sa mga telcos kung sinda na magkasunod sa kabos na mga guidelines asin man mga dapat na ipautob kan na sendang opisina. O yung pahayag kayan ni Conchal Lito del Rosario. Pigpahiling ko sa enda sa kuyang propose ordinance. Ini pong propose ordinance ko ini drafted ka po ni October pa last year. Tapi go project na po nga sa mga problema arog kani. Sa kuyang kaya mayo sindang nahihiling na ordinansa kan syudad na matao sa enda ng pinalidad. For example, pag naitulo sindang na relocate ang sa enda mga wire after na maggilig kan mga poste kang kasureko, ang kasureko. Masindang nahihiling na mga arog na ordinansa. Kaya ini pong ordinansa ini hopefully may pasarasan ko niyan panusod. Nakarig pong mataanan ng pinalidad ini mga telcos ni nadawa dahil po sakop kang mga local government units under po ni kang sa DOTR. Pero iko po ning legislation about relocation kan si mga po. Aksyon Barega sa OKFM. Bangon Banwan Report. May report kita na magali sa luwas. No contact policy ipapasunod gunyan kan Archdiocese of Cáceres sa papaboton na as Wednesday. Ang detalyes maghalik kay Carlo Baldosa. Carlo, please come in. No contact policy pa man giraray nga pasunod kan simbahan Katolika sa Ash Wednesday sa February 7, 2021 bilang paglikay sa COVID-19 siring man sa mga new variants kay ni. Ina pinakanunsyo kang Archdiocese of Cáceres sa mga bilang guidelines sa pagpuon kan panahon ng Kwaresma. Ni man naging na pihiras ni Cáceres Commission on Communication Head Father Louis Oxano na ipinaluwas na circular na pirmado na Archbishop Orlando J. Treona o CDDD. Buburbud sa payo ang abu kay Baan Holy Water, siringman, dahil naman ako sa angog, dahil naman maikot sa mga establishment o komersyal ng mga padi. Hagad ng mga simbahan, dawa ng ani mga warang una ang nakaugalian, dahil man daagira rin mga waraan kahulugan kan Kwaresma. Nagagay informasyon sa lado lokal para sa 7.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Aksyon Barega sa OKFM. Salamat Carlos sa imong report na yan. Balik kita sa ibapan na detalye sa lado lokal, may koneksyon sa lado nasyonal. Panagos na pinagpapalawas ngunyan kan Philippine National Police asin man kan na sendang mga deputized agent ang LTO 2021 list of penalties. Tangunyan na panagos ang sendang pag-istrikto sa mga nagmamanehonin na sasakyan, lalo na kan sendang mga motorsiklo. Ang 20 panginot na mga violations. Ano na dapat lingawan asin tandaan kan mga driver o yan mga minasunod. Number 1, no helmet. Iguanin penalties na 1,500 pesos. Driving without driver's license, 3,000 pesos. Illegal parking, 1,000. Disregarding traffic signs, 2,000. Driving under influence of liquor, 10,000 pesos. Minor driving motorcycle, 3,000 pesos. Ang pag-drive na daibit-bit ang official receipt o kaya man certificate of registration, 1,000 pesos. No plate number, 5,000.
dirty plate number o patian matian plaka 5,000 pesos. Mga nagagamit din mga ma-remoke na tambutso 5,000 na pesos. No signal lights 5,000 pesos. No tail lights 5,000 pesos. Brake lights 5,000. Headlights 5,000 pesos. Mga day nagaganang preno sa inutan, lalo na sa mga motor, 5,000 pesos. No side mirror, 5,000 pesos. No horn o mayo nin busina, kantidad 5,000 na pesos. Yan ang paulit-ulit na pinapahayag kan PNP asinman kan Land Transportation Office. So, dapat sukaradon ayan ariglado. Ang sarang sinda dai matikitan. Aksyon Bareta sa OKFM. On minuto makalampas ang alas 6, may report. Bangon Banwan Report. Training kan BPATS piga sa gibukan PNP sa Station 5 kan PNP Naga. Ang detalyes kung ano ang BPATS maghali kay Hill de la Cruz. Hill, please come in. Pinagsagibo ang sarong training seminar kan na pinagkonduser kan Station 5 digdi kan na pulis kan na PNP Naga na kung saan ang gustong sabihin kang BPATS iyo ang Barangay Peacekeeping Action Team na kung saan ini ang pinaggibo mga bana alauna ning pagkapon kang nakayong aldaw ang personay kan na Station 5 sa Panginoon ti Police Alan Ray Plaso ang Assistant na Police Community Relation Officer na arman sa directing supervision ni Police Major Ray M. Alvarez, ang Station Commander, nagpasalitate ni sarong Barangay Peacekeeping Action Team training kaibanan ang mga barangay tanod, pati naman ang mga official kan Barangay Mabulo na kung saan sa ginibong na training seminar, yaon man doon pinagtukdoan ang mga barangay tanod, pati mga opisyalis sa pag-aaresto kan mga dapat arestoon ang pag-adalinda kan mga combat judo, pati naman ang jiu-jitsu na ini ang sa koordinasyon sa barangay official kan Barangay Mabulo, Naga City sa panginginit ng pulis ni Honorable Barangay Captain Ramil Hub ang nagpartisipar ang 20 pang barangay tanod na kung saan na ang nasambit ng ginibong training giniwo sa covered court kan Mabulo. Pinag-discuss man duman sa sinambit ng training seminar iyo ang bomb awareness, first responder, arresting techniques, ang Republic Act 11313 o ining inapon na Safe Space Act, Republic Act 7016, Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination, Republic Act 7877, Anti-Harassment Act of 1995, Republic Act 995, Anti-Photo and Video Voyeurism Act, and Republic Act 8353, Anti-Rape Law, Anti-Illegal Drug Campaign. Kung saan na ang national sabit ng training seminar, nakaguno ning labi-labing pagkaaram ang mga barangay official kan sinampit ng barangay kang Mabulo. Mientras tanto, ang mga grupo kang PNP ang padagos man sa ngunya nagalilibot sa entirong 27 barangay kan Naga para formalmente makapagtao kan inaapod na Barangay Peacekeeping Action Training. Dagdag impormasyon para sa 97.5 Bangon OKM, ini Marcel de la Cruz, gusto ko okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Salamat Hill sa imong report na yan. Balik kita sa iba pa na detalye sa lado lokal. Ipinag-anunsyo man ni Congressman El Rey Villaparte sa iyang Facebook page o Facebook account na kung saan maugman niyang ipinapahayag na siya na ang number 1 sa pinakamahigos na nagka-file nin mga bills naman sa Kamara Baha. Ini may petsang January 27, 2021. Nasa 18th Congress siya nadaan na pinakadakul. Kanakagi sa ng taon sa iyang ipinahiling na naggalaog siya sa top 5. Alagad na ngunyan da siya na ang top 1 sa 5 ipinaluwas na mga listahan. Sabi sa iyang post sa Facebook, si Congressman El Rey Villaparte naging principal author kan mga bills
sa 588. Iguaman sining 53 na co-author bills, kaya sa sumada total, igwasanin na 641. Sunod na daan si Congressman Rufus Rodriguez na igwanin na 554 mga principal author bills asin igwasanan ng 37 na co-author bills. Igwanin na total na 591. Nasunod Congressman Gaite, igwanin na 458 na principal author bills, habang igwasanan ng 15 co-author bills, kaya sa sumada igwamanin na 473. Ang nasunod o ang pang-apat iyo si Congressman Carlos Zarate, 456 na mga bills co-authored sa 34 nga bills sa sinman na igwamanin na 490. Ang napanlima, iyo man si Congressman Kulyamat na igwanin na 438. Presing co-author bill sa sinman na 451. Bigasabi na ang source kan sinambit ng data ali mismo sa congress.gov.ph. Aksyon Barrera sa OKFM. Patusan nin plastik sa Banuangkan Pasakaw, ibabawal na pon sa Lunes. Bangon Banwan Report! Ang kompletong detalyes magali kay Ernie Marfil. Ernie, please come in. Sa maabot na Lunes Pitsotso, masikad na ang kampanya o bagaman ng pagbawal asin pagdakop sa mga balgador sa paggamit kan patusan na plastik sa Banuan kan Pastaw. Inang bagay na pigtawan doon kan alkalde kan Banuan ninyo tayo ko matapos na mahaman asin italaan ang pagpasunod kanin sa aldaw ni na Lunes ang paggamit kan patusan ni na plastik sa Banuan kan Pasakaw. Sigun kitay ko sa nakalipas din mga pirambulan, yaon sila sa pagkampanya sa sentro asin mga barangay, urog na ang pag-usip-usip sa mga namamanuan na dapat iwasan ang paggamit ng plastik na may pinalidad ang mananakop digdi na mapatos din anuman na bagay o bakalon sa sentro na magamit ka na inaapon na patusan na plastik. Por medyo man kan bagay na ini, ang alkalde mismong pinanginutan ang pagsaro-saro, bandilyo sa mga paratinda sa merkado publiko o dito mga establishmento komersyal na anas na sa sentro na magpuunang maghanap nin patusan na magkong plastik o bagaman itong patusan na nalalapa asin dai siringkan na plastik por medyo man kang bagay na ni sigun kita ko siguro niya na talagang sa aldaw ni Lunes ipapasunodan sinambit ng ordinansa na pighimo kan na Banuan ni na Pasakaw ang plastik na kaya sa mandatang gamit sa Pasakaw ta sa pampanganin dagat an sa adan. Ikadua, yaon nigdian mga inapod ng mga beaches, mga resorts sa pamangpangkan dagat asin bakun marin na implo ang paggamit ng plastik na pag minaalon o bagaman pag bagyo na titipon ang mga basura gikan sa plastik. Por medyo man kan bagay na nis kung kitay ko, istriktong ipapasunod ang sinambit ng ordinansa halang ko ang pinalidad ang pining ipataw sa mga balgador. Di paano yan, Ernie? Si mga dyan sa beach na may bit-bit na ng plastik, kukumpiskaw na yan? Agop yan. Pasakaw ang iskop kan na ordinansa. Yan ang report ako, Sir na Marfil, gusto ko, okay ka. Aksyon Barrera sa OKFM. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rachel, Tagalabaw, Ligmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagud iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Panahon na naman ng sakit. Oras na para bigyan ng laban ng katawan. Bigyan ng Bonakid Preschool 3 Plus. Di lang basta gatas, may triple boost formula na puno ng immunity nutrients. Tulong para may laban ng katawan. Sa halagang 222 pesos SRP lang for a 400-gram pack. Bonakid Preschool 3 Plus. Together with a balanced diet and healthy lifestyle for children over 3 years old. Not suitable for use as a breast milk substitute. Pagsuot na damit ay under the init. Ang baho ko makapit. Parang fabcon mo'y di sulit. Dapat Sir Fabcon ang gamit. Magbublong sa bango pag umiinit. Gumamit ng Sir Fabcon with Sunbloom technology. Magbubloom sa bango ang damit kahit milad ka under the init. Dapat Sir Fabcon ang gamit. Magbublong sa bango pag umiinit. 5 pesos SRP lang. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barera sa OKFM. Magatugang 15 minutos na po makalampas ang alas 6 nin pagkaka. Sa detalye sa kitangunyan sa lado lokal, sa pagikan na Community Outreach Program, kinigibungon niyang kan Philippine National Police, lalo na kan Mobile Force kan PNP Provincial Command na pinapanginutan ni Lieutenant Rick Reginales na naka-assign man sa banawangkan na si Poco taan Mobile Force binanga sa 4 na team digdi sa Camarines Sur. Kan nasugma personalmente nagdigdi mismo sa studio
Si Lieutenant Rick Rehinales tangan sinang ipaliwanag niya ang nasendang mga ginigibo katabang ang Philippine Army Special Action Force maging ang iba pang mga ahensas kan gobyerno kabalinaan na Department of Agriculture asin iba pang mga opisina lalo na ang local government unit. Biga sabi kanina sa saindang paghinguha asin man paghiling sa mga lugar na kung saan talagang kinakaipuhan tabangan malangan nita igwa si daning anom na napaharungan huli naman kan igwanin mga pribadong mga negosyante ang nagtatabang sa senda tangan silang magibo ang nasendang mga kalakawan. May mga tao na nagtatabang sa tuya. Puun po kang pakabagyo, nagkaigwa po kami ng program, itong community outreach program, pagkalinga sa pamayanan. Sa ngunyan po, igwa na po kami ng anom na napatatukdukan ng harong. Tabang po kang Philippine Army, the Special Action Force, Sipokot Municipal Police Station, pati po ang Samuyang Unit. Dakulang tabang po ini, lalo na igwa po ang grupo sa Sipokot, ito pong Dulutan Family, na sinda po, grupo po sinda kang mga Couples for Christ. Sinda po ang nagpipinance kang mga pabahay, then kami man po sa manpower. So kulang sa Sipokot, Banwa ni Sipokot na ini dahil sa pagkatarabangan kang iba-ibang ahensya, so nangyayari po ang kautuban kang mga namamanwaan. Yan Rasanto may connection sa bagay na yan. Ang pagpapasunod man kan Executive Order number 70 na pinaggibo mismo o pinalawas kan opisina kan Presidente kan Pilipinas sa pagi ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang nakapalaman sa Executive Order number 70 yun na magbilog kan National Task Force to End Communist Armed Conflict na pinagbalinaan mga local government unit magapon sa kapitan, alkalde, sinman na gobernador na maggibunin na pagi tangan silang matapos na ang pagkikipaglaban kan New People's Army sa gobyerno asin ipamati digdi ang tunay na serbisyo kan mga local government unit. Ang kasuguan na yan na pigsabi na dapat pakinabangan pagkatapos na sa ICLIP program paluwas na mga kantidad kan mga armas na pwedeng isurrender kan New People's Army sa pagimangkan na Enhanced Comprehensive Local Integration Program ang machine gun na isusurrender. Igwanin na karibay na kantidad 93,000 pesos. Ang AK-47 rifle 58,000 pesos. M14 na 60,000 pesos. Sabang ang M16 rifle naman igwamanin na 45,000 pesos. Ang kalibre 45 16,000 pero kaya igwapaning 65,000 pesos na livelihood assistance. O yan pahayag ni Lieutenant Rick Rehinales. Kami po, kasaro po sa programa Araldo po, nag-iikot kami sa mga barangay, ning binibisita po, nagkakandak po kaming dialogue, tinitraining po ang mga BPATs regarding sa arresting technique. So saro po yan sa mga programa. At the same time, nagdi-discuss po kami regarding sa ICLIP. So gusto ta pong tabangan ang mga tugang ta, napapariwara sa landas ninda, na dapat sa ngunyan po, pagtarabangan na po. Igo po kayang programa sa tuyang gobyerno regarding sa NTF-ELCAC. So ini po, whole of nation approach, na bako lang po Armed Forces sa PNP ang naghihiro. So ini po even the barangay official to the national level, sinda po nagtatarabangan para matapos po ang insurgensiya. Ay 20 minutos makalampas ang alas 6 din paggaga sa iba pa na detalye sa lado lokal. Nagpaluwas man in data Naga City COVID tracker na kung saan na may petsang January 5, 2021 ka nasugma. Sa kabilugan, iguananin na 741 na bilang kan mga kumpirmado nin na kaso nin na COVID-19 na nailista sa syudad ning Naga. 657 digdi ang dagos na naulian, niyantras na 30 nagadan sa Helang. Sa kunyan na 54 pa ang aktibong kaso na padagos pang pinagbubulong o pinagbabantayan. Sa mga detalyeng pinagpaluwas sa kan COVID-19 tracker,
Ang may pinakadakol na bilang nga digdi sa syudad ning Naga. Iyo ang Concepcion na Pequeña, taigwanan na 120 na nai-record mientras na 11 pa ang mga may aktibong nga kaso, 106 ang dagos na nga naulian. Pinagasundan niyan kang Concepcion Grande, naigwamanin na 78. Sinundan kan San Felipe, 70. Asinman, pigasundan kan Libuton na nagkaigwamanin nga 18. Ang Napacol, igwanin na 45. Ang Piñapran sa 25. Ang Naga City Health Emergency Response Task Force, padagos na nangapunan na dapat sunodon ang mga protocol na pinagpapasunod kan IATF. Aksyon Barrera sa OKFM. Sa iba pang detalye sa lado lokal, sa pagbubukas kan mga dakula o mga bistadong hotel digdi sa syudad ning Naga, ipinahayag ni Don Robert Oviedo, may sadel kan na Villa Castles Hotel, nadawa sa 14% na operasyon kan Villa Castles Hotel, magapon sa RJ sa Buffet Robertos para naman sa mga mahilig mag-inom, kasi mismo ang hotel. Pigsabi kanina, sinusunod din daan na kasuguan kan na IATF, apela kayan ang nagabos na mga empleyado ang nag-agi sa tamang training kung paano makaiwas sa sinambit na virus. Asin magin ang nasendang mga kliyente. O yan na paliwanag ni Don Robert Oviedo. Kami, may distansya. Maski ang mga tao namin, fully supervised namin mismo. Ang customer, hindi siya pwedeng kumuha ng sarili niyang pagkain. Talagang pipiliin mo lang, ituturo mo, tapos ilalagay ng mga tao namin. Pagdating doon sa dulo, ibibigay na sa iyo yung plato. Tsaka pag naghali ng sinasanitize muna yan bago matukawan ulit ng iba. Yan ras tanto, may koneksyon pa sa operasyon kan mga hotel. Kan naputon kan bangon banwaan kung ano ang nasendang strategy o teknik na ginibot tangan ni Sanang dahil magkaigwa nin layoff o pagtanggal sa mga empleyado. Huli naman kan pagkalugi sa gabos na negosyo digdi sa bilog kan o digdi sa Naga City o maging sa Metro Manila. Matatandaan sa Manila, enot nang nagkigwaning pag-layoff o mismong pag-sarakan na negosyo. Ang Shangri-La sa Makati, ang Philippine Airlines nag-anunsyo na sindama layoff, maging ang ibang mga inom-inuman duman sa Quezon Avenue ang lagos ng nagasara. Ipinaliwanag ni Don Robert Oviedo, naigwa sindaning teknik na ginibot tangan ni Sanang mayong empleyadong matanggal sa sendang trabaho. Kami sa diring sistema na in as much as possible, we accumulate our people para nang sa ganon, maka-augment man sa pagkabuhay nila. May gulpi kami mga paagi na kung paano namin natutulungan yung mga tauhan namin. Aksyon Barrera sa OKFM. Sa iba pang detalye sa mga tugang Salado National kita kunyan, pasikat ang Department of Agrarian Reform. Iyan pagkatapos sa pinakainot na pagkakataon, nagkataonin na daga sa 44 agriculture graduates duman sa Cagayan, asinman sa Palawan. Gilibukan na sugmakan na Department of Agrarian Reform, DAR. Sa sendang Central Office, yan mismo si Secretary John Castraciones. Piga sabi kani asin siya mismo ang nagatawkan na Certificates of Land Ownership Award o kaya man na CLOA. Ini pagpapatunay sana na kung saan ang DAR nag-anunsyo na dapat tawanan nin mga daga na gagamiton sa paguma ang mga estudyanteng mga kwalipikado na nagkatapos sa mga agriculture courses. Nanganisa na nga sinda kumbensihon na ang mga jóvenes magpadagos sa pag-uuma tanganisa nang ang seguridad sa pagkakan sa nasyon ang mamantiner. Itatao ang mga daga na dayon na nagamit kan na government o kaya kang gobyerno sa pagimangkan na government-owned lands GOL
Salindongkan Executive Order Number 75 Series of 2019 asin man kan Administrative Order Number 3 Series of 2020. Sinusugo kan Gobyerno Nasyonal ng mga bakanting lote dapat nang itaw sa mga estudyanteng nagtatapos sa mga kursong may koneksyon sa agrikultura. Aksyon Barera sa OKFM. Ultimo na kita mga tugang, salado na kita kan showbiz. Padagos na pinag-uulayan ngunyan ang mga litrato ninda Catherine Bernardo asinman na Daniel Padilla kan ini magbakasyon duman sa El Nido, Palawan. Sa pinakainot na pagkakataon, nagapahiling kan na sa iyang sexy asin medyo may pagkamaitom-itom sa nang lawas ni Catherine Bernardo. Naka-swimsuit siya ning itom, alagad mas nagdakol ang mga comments sa sendang post na litrato kan siya susong ay na ni Catherine o kay man ni Daniel Padilla. Nahuna mo dardamulagan na dating. Kada kulugod ang nagsabi na karong kayo talagang desidido na sa sendang pagpapakasal asin iguan mga nagsasabi na iguan na subot na binakal na sa diring residensya o mansyon an na duwa lalo pa na sinla bistadong mga mayaman na takan na Bulgaron mismo kan sendang mga magurang na si Catherine Bernardo, iyon may pinakadakol na income ngunyan, huli kan perming milyones ang nagiging dilihinsya kan sa iyang mga pelikula. Si Daniel Padilla Iyuman, may sadiri na siyang mansyon, mga mamahalo namang sasakyan, asin sigon sa iyang ina na si Carla Estrada, milyones na ang natago kaning kwarto sa bangko, asin dawa pa magpunduna sa sasayan na trabaho, kaya na siyang mabuhay nin sa diri. Inot nang naispatan na sinda Catherine na sinman na Daniel na nagbabakal-bakal na nin mga plato, nagbabakal nin mga baso, aniba, tadtadan, kutsilyo. Sagod minsan may ugali pasubot na naglalakaw-lakaw nin matangaan na magkarelasyon na naghahanap nin mga maalasom na kakanon. Dawa subot na day papanahon na pagbungakan na mangga. Pinapasakitan si Daniel Padilla na maghanap kan na siring na malasom na prutas. Aksyon Barera sa OKFM. Yan mga tugang, ang mga nagbabagang informasyon. Ngunyan pong Sabado, pizza size kan bulan na presente taon 2021. Taluwas mga nagapabot nin reports in Darren Marpil, Carlo Baldosa, asin man na Hill de la Cruz. Sa lado technical, Jonathan Lopez. Sinipon sa indong lingkod, si Ron Enon. Salamat kan sa indong pagantabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo, digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Barera sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Gong, ma-work na ako. Bye! Bye, Han! Ingat po mo sa pagmumotor, ha? Ingat pa, pasalubong ko, ha?
Hahalatunta ka. Oy, ang helmet mo. Sa payo, bako sa siko. Okay.